Hi everyone, I'm Bogdan Amidzic and I'm TD in Crater Studio. I'm responsible for our whole Houdini USD pipeline. 皆さん、こんにちは。私の名前はボグダン・ラミデジで、クレータースタジオの方で TD を行っています。それで、フーディニーの USD パイプラインの責任者も私になります。And I'll show you now some of the shots from Downing 2. Downing 2のカットをいくつかお見せします。Okay, so our focus today will be primarily on these terrain shots. 今日主に説明したいのがこれらの地形のカットに関する説明です。Okay, and the idea for this project originated from Fianna, and without spoilers, this is prequel to the first film. このプロジェクトのアイディアというのは先ほど説明されていたフィアナ・ウォングさんが発祥したアイディアではあるんですけれども、ネタバレは避けますが、その前に出しているドーニングの短編の前編章となります。And for us, this was a great opportunity to test new features in Houdini 21, and for me to transition my team from using traditional DCCs for texturing to switch over to Copernicus. でそれで我々にとってもこのプロジェクトを通してフーディニ21の方で搭載されている新しい機能をテストするためのいい機会となっただけではなく、もともと私たちのチームの方では一般的な典型的な DCC を使ってテクチャをしていたんですけれども、今回のプロジェクトにおけてコパーニカスの方に移行しました。Okay. So on the first Downing project, artist who was responsible for terrains is our dear colleague Nikola Damyanov, and I would recommend for anyone wanting to learn about terrains his terrain A to Z handbook and his tutorials about COPS, and his artworks are a great source of inspiration. 1作目のドーニングに関しては我らの同僚のニコラ・ダマジョノフさんが実際に地形を担当されていたんですけれども、彼が地形に関する A から Z のハンドブックというものを作っていたり、それ以外にもコップに関するチュートリアルをたくさん出していたり、アートワークも多数出しているので、皆さんそれを参考にしてインスピレーションをいただいてもらえればと思います。Okay, so I will play our reel. This is our environment reel. So the one that Peter showed is mainly about characters, and this one is more about environments. それで先ほどピーターさんがクレータースタジオのリールを出してくれたんですけれども、先ほどのリールに関しては基本的にキャラクターメインのものになっていて、で今から再生する別のリールに関してはエンバイロメント中心のものになっています。
Okay, so Peter mentioned before we work for Hollywood, Bollywood, for Chinese cinema, and also we worked on a couple of short animated films. So our scope of work is very diverse. 先ほどピーターさんが言っていた通りなんですけれども、私たちのスタジオではハリウッド映画、ボリウッド映画、中国の映画、それ以外にも短編アニメの映画とか、さまざまな作品に携わっています。And our team is not very big, but we tend to, let's say, build our artists to become really strong generalists. So not only so they are not hyper focused in one area, but like we really are trying to develop them to be like really broad scope artists. 人数が多いスタジオではないんですけれども、でも我々が採用しているアーティストの方々に関してはいろんなトレーニングを通してゼネラリストのようになってもらおうとしているので、なので一つの工程だけでものすごくスキルが長けているとかいうわけではなく、全体的にいろんなところができるように育てていっているという感じになります。And also for us, really important thing in our development was learning from ILM veterans like Scott Anderson and Jamie Wells, who basically in these 15-20 years, they on working with them, on projects with them, we learned a lot of stuff, how things had been done in ILM, VETA, and these kind of studios. それ以外にも我々にとってものすごく重要だったのが ILM のベテランのスコット・イ・アンデーソンやジェイミー・ウェルスからいろいろと学べたことで15年20年間ぐらい一緒にいろんな案件で作業することによって彼らから本当にたくさんのことを学べましたし ILM や WETA でどのようにして作業しているかという参考にもなりました。So the things that you will see today are mainly about COPS and height fields and round tripping between different Houdini contexts, SOPs, COPS, and LOPs. なんで今日主に説明したいのが COPS とかハイトフィールドとかそれ以外にもフーディーニのいろんな SOPs、COPS、OPS とかの説明に入りたいと思います。So for us, first step was to try COPS, and these were some early tests that we did in Houdini 21 beta. まず一つ目のステップとしては私たちは COPS を試してみたんですけれども、これが Houdini 21のベータバージョンで行った初期段階のテストになります。So our colleagues had task to create kind of rocky and sandy type of textures. まず最初に我々の部署でやろうとしたことというのは、この砂丘っぽいような地形であるとかそういったものをテスト的に作ることです。And here are some reference matching that pictures in the upper part are Mars and pictures in the lower part are results of COPS texturing. で左上が火星とかの写真なんですけれども、それの下がですね、このリファレンスマッチングとして、次の段階としてこういうテストをしたというような図ですね。And first, I'm going to show you on the example of really simple 3D asset how this whole texturing workflow functions. このようなですね、シンプルなアセットを例としまして、テクスチャリングの実際のワークフローというものをこれからご紹介したいと思います。So we start with procedural modeling. This should be pretty familiar to all of you. まずはプロシージャルモデリングから始めるんですが、この辺は皆さんおそらくもうご存知だろうなと思いますね。And the results of this step are low resolution model that's quadri meshed and high resolution model. リザルト結果としては、ローレズなものでとハイレズなもの、そしてクワドリメッシュされたものをそれぞれちゃんと用意します。Then we switch into COPS and import both of these models. コップに入りまして、それぞれ2つの今ローレズ、ハイレズを読み込みます。And there is this new thing called bake texture. 新しいノードとしてベイクテクスチャーノードを使います。
in which you plug your low resolution and high resolution model, and it produces different type of bake maps like normal, occlusion, cavity, edge, and so on. ノーマルオクルージョンキャビティエッジであるとかさまざまなノードをですねここに対して3D のジオメトリをここにつなぐことでそのようなマップというものを得ることができます。So yeah, some tips for using bake texture that we found in Houdini Alpha Beta. このベイクに関してですねちょっと tips を見つけたので21のこの段階で見つけたのでそれを少し紹介します。Is that when using low resolution mesh, it's best to subdivide it first and to keep your meshes as close as possible to world origin. そのローレズの方をまずちゃんとサブディバイドしておくということと、あとは原点にできるだけ近づけておくという2つですね。So next step would be to do some actual texturing, and there is this preview material node which allows you to see your textures directly into COPS そこから context. 実際にテクスチャーを生成していくんですけれども、それにあたりましてプレビューマテリアルというノードを使うことによって 3D のビューの方で結果を適用しながら作業を進めていくことができます。So you see here that we have a problem that our texture is not flowing correctly over UV islands. ここでノイズを今入れたんですけれども UV アイランド単位の問題だと思うんですが、少し問題が見えているのが分かると思います。So in order to solve that, we need to use fractal 3D, not 2D, and we need to generate world position texture and hook it into fractal 3D node. この切れ目を解消するためにはこの 2D のものから 2D のポジションをベースに生成するのではなくて、先ほどベイクしたようなポジションのパス、つまり 3D をもとにノイズを生成することによってそれを使うことで解決しようとします。So as you can see now, our texture is flowing much better over UV islands, and there is also one more option that fills pixels in between UV islands. そうすることによって UV 間のですね連続性というものはある程度担保されるんですが、それでもまだ隙間があるので UV アイランドを少し引き伸ばすような処理をします。So as you can see, our seams are almost completely gone. そうするとほぼ継ぎ目が完全にわからない状態になったかと思います。Okay, and here is the other texture that also doesn't have any seam issues now. でこの方法で他のものを作ればそれらもちゃんとシームがない状態で結果を得ることができます。Okay. And then, like typical texturing workflow would be to take, let's say, occlusion and to remap it through the ramp and hook it into base color. でここ典型的なワークフローかもしれませんが、オクルージョンの方を例えばランプとかにつなぎまして、そこから色を生成してディフューズとベースカラーとして使う。Yeah. There is also another node that's called height to occlusion. You can use it, but it might produce some seam lines, and you have to take care of that in some other way. あとはハイトトゥオクルージョンとかもありまして、これらをもとにさまざまやっていくこともできますし、ただ CM がちょっと見えてしまうかもしれないので、その辺は少し気をつけた方がいいかもしれないですね。And here we see also it's possible to hook displacement and normal maps and to see all of this directly in your COPS network. またディスプレイスやノーマルといったものに関しても COP の中で直接差し込むことによってその結果をすぐに確認することができます。Okay. So some output tips for the textures. You don't need to render your textures as 32-bit. And me as a compositor, I never used 32-bit textures. 今度はテクスチャーのアウトプットに関する話なんですけれども、必ずしも全て32ビットで書き出すということをする必要はないです。16ビットのコンポでも十分だったりすることが多いと思います。And also now this is a new feature. There is option to output tiled EXRs. で次は新しい機能なんですけれども、
タイル化した状態でタイル EXR という形で出力するということができるオプションが追加されました。So that replaces the old way of doing stuff where we had to convert textures to RAT format. ラットテクスチャーとかに変換することによって従来このようなことをしていたんですが、それをする必要がなくなった。And using tile DXRs or RAT textures would basically make your render performance way better. ラットの代わりにタイル EXR を使うことによってレンダリング時間をですね、パフォーマンスを改善するということにもつながりました。So this is really a thing not to miss when you do large-scale environments with a lots of textures. もし大量のテクスチャーを使用した大きなエンバイロメントを作るときにはぜひ知っておいてもらいたい機能かなと思います。Okay, and final packaging of this asset would go to component builder, where we create USD asset with bunch of different variants. 出来上がったアセットに関わる情報というのは最後にコンポーネントビルダーを使用して USD アセットにします。この時バリアントも一緒に入れて設定しておきます。And these variants are later used when we scatter these rocks. でこのバリアントがスキャッターするときに実際に使われるわけですね。Okay, next type of the terrain that we are going to cover is this close-up terrain. 次はクロースアップ、つまり近場のテレインの方を少し紹介します。Okay, so here we figured out one technique in which we round trip between HIVE field and COPS. コップの中とハイトフィールドとそれぞれ行き来するというところでいろいろなことをしていました。So there is this node Geo2 layer inside COPS which basically extracts all different let's say image planes from your HIVE field. ハイトフィールドからコップの方に持っていくための便利なノードとして Geo2 レイヤーというのがありまして、これを使うとハイトフィールドの中のレイヤーみたいなもの、すべてのものっていうのを画像に変換することができます。Okay, so in this case, I was using my HIVE field data to generate some smaller rocks on top. ここではハイトフィールドのデータをもとにその上に重なるような小さな石、岩というようなものを載せるということを画像処理でしていました。And here you will see that these are like smaller rocks that are sticking from the ground surface, and directly in COPS I have control over it. 地面から少し飛び出すような岩というのをコップの中で直接生成することができました。Okay, and then when we return to HIVE fields, later I took these rocks and their masks and extracted that and did like procedural modeling on top of them. でここから、さらにハイトフィールドの方にまた戻ってきまして、その岩の部分をさらにマスクあるいは抽出したりするなどして、さらにプロシージャルモデリングでディテールを加えていきます。And at some point your height field becomes very heavy. So what you need to do, you need to divide it into different tiles. そういうことをしているとある段階でハイトフィールドのデータというのが大きくなりすぎ、重くなりすぎになってくることがあるので、それを分割することを考えましょう。And the thing that's controlling which tile is being processed is PDG. どのタイルが処理されるのかというところを PDG で管理しています。And in PDG, you can really good tip from Mete Stella is to use PDG services, especially if you are working on single machine. でそのある別の方からのちょっとした tips でPDG サービスというのを使うとすごくいいよという意見をもらいまして、一つのマシンで動かすのにいろいろな情報を見せてくれるものです。So that would open, let's say, 5 instances of Houdini in the background, and they will listen to like you will send some work to them, and because they are always on, everything will be way faster than older way of doing PDG.
その PDG を例えば使う中で裏側でフーディーに追いつつとか走らせまして、でこっちの方がちゃんとそれらのフーディーとちゃんと通信をしたり、やり取りをしているので、毎回それを別々でやるよりもそっちに投げれば、早くいろいろなやり取りができると。Okay, so next step would be conversion of this height field into VDB でこれらのハイトフィールドを BDB に変換します。and adding of some 3D details like overhangs and like 3D holes. そこに3次元的なディテールを加えていきます。岩の少しハイトフィールドではできないような上からかぶさるような岩であるとか、3次元的な穴の開き方であるとか、そういったものですね。And this is really good technique that I learned in my time of doing flip simulations. 実はこの辺のメッシュ周りの話とかっていうのは、私が過去にフリップのメッシュ化とかをしていた時に見つけたテクニックだったりもするわけなんですけれども。So I'll just repeat that again. So what you do is you calculate curvature on your VDB and use that curvature to erode or dilate your VDB. PDB 上で極率を計算しまして、それをもとに膨らましたりとか、あるいは削ったりとか、イロージョンとか、そういうイロージョンっていうか、イロードダイレートの処理をしたりします。So we get this like final level of these like line details. そうすることによってその後細かいディテールを加えていくことができます。Okay, then mesh that we got, we quadrimesh it. で出来上がったものをクワッドリメッシュを使って四角形にします。And we have to, for each of these tiles, we have to offset our UV. So each tile has UV that's in appropriate UDIM. これを全部のタイルにさっき分割した分にやらなきゃいけないんですが、その時問題になるのが UV なので、UV をちゃんとそれぞれのタイルに合わせた位置になるように調整をしておきます。So we can approach texturing of these tiles. ではこれらに次テクスチャリングをしていきましょう。Okay, and the process is pretty similar as the one that I showed before for the asset. 全体的な流れとしては先ほど紹介したアセットの流れとかなり似ているところが多いと思います。Yeah, here we imported some of the smaller rocks and added them inside of our texture. 小さな岩をインポートしたり、あるいはここで足したりといろいろなことをしています。Yeah, and this would be preview of the tile. これが全体のプレビューになります。このタイル全体のプレビューになります。So what happens next is this is getting repeated for all the tiles that we have, and in this case we had like maybe 48 of these tiles. でこれらをまた全てのタイルにやらなければいけないんですが、私は確かここでやったれば48ぐらいそれがあったと覚えています。So even on single machine, you could just kick that job, and like hour later, you get the whole terrain textured. シングルマシンであっても1時間ぐらいで処理が終わったと記憶しています。Next terrain type that we are going to cover is this large scale terrain. 次はラージスケール側のテレインの話をしましょう。This piece of terrain was around 20 kilometers in length. だいたい20キロ四方くらいの地形だと思ってください。Okay. So here we tried to use new height field erode. 次は新しいハイトフィールドのイロージョン侵食のシミュレーションをするノードを紹介します。So upper part is new height field erode, lower part is the old. 上が新しいもので下が古いものです。So apart from difference in the look, はい、見た目の違いはもちろんあるんですけれども、there is a huge difference in speed. 一方で大事なのはやっぱりスピードの違いですね。So like you can iterate way faster using new height field erode that is 100% GPU based.
新しいものを使うことによって非常に高速にイテレーションを回すことができます。100% GPU をちゃんと使っているからですね。And actually, under the hood, a new solver is a COPS network. 実際中の方はですね、新しいコップを用いて多くが書き換えられていると書き換えられています。Okay, so for this huge terrain, we start with simple model of the canyon. 非常に大きな地形なので、まずはざっくりとした形をモデリングするところから始めました。And we add some noises, distortions. ノイズとかディストーションをそこにかけていきまして、And yeah, here I was adding some bigger mountains. 最後に大きめの山を追加したりして、And yeah, eroding a bit. 少しイロージョン侵食をかけて、And yeah, blending everything back together. で全部を最後にブレンドしてまとめます。Okay. And then at some point, the process goes again into splitting this huge terrain into different chunks, different tiles. でまたこれらをまたタイルとして分割してそれぞれ個別に処理をします。And here I'm trying to find most attractive tile. で一番見た目に面白そうなやつをとりあえず選択しまして、Here it is. これかなと。And then we repeat the same process over and over again. So we mask, we add some noises, distortions. 大体同じようなプロセスをまた繰り返します。ノイズをかけたりディストーションをしたりですね。And yeah, we also used quite a lot this like flow and slump nodes. このフロー、スランプ、流れとかそういったものを作るようなノードを対応しています。Okay. Okay. Okay, and this is really cool trick that I learned from Nikola Damianov to create this kind of squiggly lines and to add them into terrain just a bit. ニコラさんから教えてもらった面白いテクニックでこういうものをこう流れのあるものを作るということができました。Okay. Yeah, and here I was applying some final details, some final erosion. で最後に最終ディテールとしてイロージョンをかけたりなんかもまたしています。Okay, so here in this terrain we had to create this kind of cliff meshes. 最後に今度崖のようなメッシュを作るということをします。So for the cliffs, first part is to detect slopes, to detect where cliffs would be. まずは崖がどこにあるべきかということを判定するためにそれらを判定しスロープから判定、傾斜から判定して抽出をします。And then again we divide it into different chunks. それをさらに小さなチャンクに分割します。And here it is the chunk that I'm going to develop my modeling onto. でここにモデリングをしていきましょうということで一旦抽出をしました。So this would be like a typical, maybe converting this to VDB, fracturing, deleting some parts. でBDB に変換して抽出して一部消してとかそういったことをしていきます。Yeah, so we get our high resolution and low resolution cliff mesh. そうするとハイレズ、ローレズ2つのジオメトリークリフ崖のメッシュが手に入るはずです。And then we repeat the same process of COPS baking and texturing. 2つのローレズ、ハイレズができたのでまた同じようにコペルニクスによってマップをベイクするなどします。And then returning back to our height field, next thing that we would do is we will take these cliffs and project them into height field. で次にすることとしてはそうして出来上がった崖をハイトフィールドの方に転送し直すと。Yeah, so that would help them to better integrate into our terrain. そうすることによってテレインとより滑らかにちゃんとシムレスにくっつきます。Okay.
And then, like at some point, even these single tiles become too heavy. So in this case, we split them into another level of like subtiles. さらにこの時点でタイルが重くなってきたらまた分割してそれぞれを個別に処理するということを考えてもいいでしょう。And then we increase resolution and go with the process again. さらにレゾリューションを上げてまた同じようなプロセスを行っていきます。So here I was adding some terracing onto the like flatter parts of terrain. 今度はテラッシングというんですけども、段々みたいな形状ですね。そういったものを作って平らなところに乗せています。Yeah, and then adding some like sand dunes, if I'm correct. Yeah, that's the next clip. Yeah, so adding some kind of like sand dunes. ちょっと砂が風で積もったような雰囲気をさらに上から乗せています。And adding some really tiny details in the end. 最後に非常に細かいディテールの部分を作っていきます。Okay, yeah. So this is the final result. これが最終結果になります。Okay. Yeah, so anyone who worked with HIVE field tiles knows about this problem, like how to join them into single HIVE field. ハイドフィールドを分割したことがある人はみんな知っていると思うんですけども、間をどうするかという境界をどうするかという問題がつきまといます。So not only that, but I couldn't load all of these tiles in my Houdini. It would crash immediately because resolution of them was very, very big. ただ一方でそれぞれのタイルの解像度というのが非常に高くてですね、当然一気に読み込むということをすればマシンが持ちません。So I needed a way to control resolution. So tiles that are closer to camera will be more detailed, and tiles that are further from camera would be less detailed. そのためにですね、カメラから近いところはハイレズで残して、そうじゃないところというのは比較的ローレズにしてローレズのまま処理をするということを考えます。So here I painted this resolution, and I'm generating a mesh for the borders. So this mesh, these borders are more dense in the area where I want more resolution. そこで手動でちょっとしたペイントをしまして、カメラに近しい方だけよりたくさんのポイントを置いて、遠くの方はそのポイント数が少なくなるようにします。これらのポイントというのをボーダーとして使用することにします。And then I would load these height field tiles in a way that I load one tile and its surrounding tiles. So here you'll see one tile. はい、それでも一気に読み込む必要はないので、今ここに見えているように一つのタイルと、それの隣になるようなタイルというのだけをそれぞれ読み込みます。And then the process is to blend that tile with surrounding tiles. That's here. でこの辺でこのあるタイルとその隣にあるタイルというののブレンドを行っています。Okay. And then we want to convert ththese tiles into polygons. そしてこれをポリゴンに変換します。Yeah, so conversion is not too slow. コンバージョン自体はそこまで重くないかもしれませんが、But remeshing it or polyreducing it takes ages. ただリメッシュとかあとはポリリュースが、年単位で時間がかかりますよね。本当に遅いですよね。And I was working on this on single machine. So I needed to find a more optimized way of converting this to polygons. この時シングルマシンで作業していたので、なんかうまいいい方法はないものかと考えました。Okay. So what I did first is converted this height field tile to mesh in 1/3 of resolution. そこで考えたのが、まずハイトフィールドを3分の1のレゾリューションでメッシュ化するということ。Okay. And then I have these borders that are attached to the tiles, and
さっき作ったボーダーですね、タイルにくっついているものを探し出して、based on these borders, I could generate attribute map and I could scatter points based on which border has which resolution. このボーダーが密度の情報を持っているので、それをもとにポイントクラウドを大量に生成します。Okay. Sorry. Okay. And then I would take the border itself and these scatter points and triangulate them. でそしてばらまいたポイントをトランギュレートします。And this was like 100 times faster than remeshing. リメッシュとかいろいろと比べると100倍は早いでしょうねと。Okay. Yeah. So next thing is about texturing of these huge height fill tiles. で次はこの大きなテレインをどうテクスチャリングしていくかと。So I was really trying to do it in shaders with texture bombing. シェーダーとですね、テクスチャーボンビングでなんかしようとかっていうのも考えたんですけど、So here are some results. これが結果の一つですね。And here is, I even developed a way in shader to blend between different sets of textures based on the height. ハイトをベースとしてですね、このように2つ以上のテクスチャーをブレンドする方法というのも考えました。So the idea was to have kind of like shading like in Unreal. アンリアルとかのシェーディングとかであるようなやつですよね。考えとしては。But soon we discovered that texture bombing and displacements would eat out all of our RAM memory. ただこのようなテクスチャーボンビングとディスプレイスメントとで細かくをやってもですね、やっぱり時間がかかりすぎるしメモリも大変なことになりました。So we decided to do it in COPS as the previous. そこで今までやってきたようにコップを使ってうまいこと処理をしようと考えました。Okay. So here is like the process of texturing of these height fill tiles. でこのタイルに対するテクスチャリングのプロセスというのがここに示されている通りです。So it's the same setup. Like first you bake and then you do your texturing based on these baked maps. ここまでの2つと大体同じでして、ベイクが挟んであって、そこからさまざまなマップをもとにテクスチャを生成しています。Okay. And here is the preview of the tile. これがタイルのプレビューです。Okay. Okay, and then we go on to scattering of the rocks, where we use some height field data like flow maps, erosion masks, slope to scatter some rocks. フローマップ、イロージョン、傾斜の情報などハイトフィールドから得られるさまざまな情報をもとにここに岩を巻く設定をします。But the thing that you can also do is you can transfer your colors directly from COPS onto your scatter points. この時、このスキャッターするポイントの方にですね、コップの情報を用いて色というのをトランスファー、転写しておきます。Okay. And then, yeah, sorry. So the idea is to have your color of your terrain embedded into your rocks. ここでその色、このテレインからの色というのを岩の方に移しておく理由としては、So they would blend better. そうすることで見た目よりこうなじませることができるからですね。And here for the rock asset, the process for the shader. シェーダーに関しての岩アセットのプロセスはこんな感じになります。We would blend between color on the instance point and the texture of the rock itself based on simple parameter. インスタンスのポイントとテクスチャ上の色というのをシンプルなパラメータを用いて混ぜ合わせています。And then when we test this in rendering, これをレンダリングで試すと、
we see that our rocks have the same color as our terrain, テレインと完全に同じ色が見えているのが分かりますね。but with simple slider, we can control how much they would pick the color from the terrain. 先ほど紹介したそのパラメータというのをいじると簡単に色と元の色とテレインの色とブレンドすることができます。And this really helps to get better blending between scattered assets and your terrain. スキャッターした単純なアセットと、どんなテレインに対してもそれらをブレンドすることに大変役に立つと思います。Okay. And in Karma, you can actually override any shading parameter from your scattered points back to your instances. 基本的にはそのカルマの機能としてスキャッター側の、そのインスタンスの情報でシェーダーをいろいろのパラメータをあらゆるものを書き換えることができます。上書きすることができます。Okay, and this is for final assembly of this big terrain. そうして出来上がったものを最後にまとめるとこのような大きな地形ができます。Yeah, so here you see that we have node that loads all of these instance rocks as a one node. そのインスタンスするための岩を一つのノードで読んでいますが、And this is very sped up, so it took around 1 minute in order for render to start. レンダリングするまでに1分ぐらいかかりますが、1個でできると非常に便利です。Okay. Yeah. Okay, so really important tip for rendering height fields in Karma. 非常に重要な tips としてカルマでレンダリングするときの話をします。Never do displacements of height field from zero. ディスプレイスメントをゼロから絶対にしないでほしいと。This will eat all of your RAM. これをしてしまうとメモリをものすごく食ってしまいます。And you will have a lot of issues with flickering shadows and flickering geometry. あとはいろいろなところがちらつきフリッカリングの影とかをはじめとしていろんなところがちらついてしまうという問題が起きることを確認しています。So instead, you should make a mid-resolution mesh and bake the difference. 代わりにそこそこのレゾリューションのものを用意して使うといいでしょう。下のように。Okay. Also, some rendering tips is to keep your USD scene structure clean and divide it into tiles. あとはですね、USD のストラクチャーをちゃんときれいにしておくべきだという話ですね。タイルごとにきちんと階層を分けるであるとかそういったことです。Yeah, so there is no need to merge all of your height field into one mesh. その全部のタイルをわざわざ頑張ってまとめてわざわざ一つのプリミティブにする必要は全くないです。And always, when working in Solaris, always make viewport proxies for everything. あとはちゃんとビューポート表示用のプロキシというのをしっかり用意しましょう。And if you don't need certain tiles, here you can just prune or unload them. 必要ないタイルというのはその時にちゃんと非表示ロードしないようにしておきましょう。And also, really important thing is for your instances, let's say rocks or trees, to keep them in reasonable resolution. そしてインスタンスであったとしてもきちんとリーズナブルなそこそこなレゾリューション、必要なレゾリューションに留めておきましょう。Yeah, because Karma will handle it, but for example, if you have trees that are like million polygons and they are 5 pixels on the screen. 例えば木が100万ポリゴンあってもですね、スクリーンのうちの5ピクセルしか占めないのであれば意味ないですよね。You will be forcing renderer to really struggle with sampling of tiny details. そんな意味のないちっちゃい5ピクセルのためにですね、カルマはちゃんと全てをロードしようとするのでそういうのは無駄ですよね。So like having level of details on your instances is also a smart thing to do at some point. インスタンスに対してロットをきちんと持たせておくというのも賢い方法かもしれません。Okay, so up to now, I think you figured that there is kind of a holy trinity between SOPs, TOPS, and COPS.
ソップ、トップ、コップということで、3つのですね、こういう3つからなる世界が出てきましたが、Yeah, so for this kind of work, it's really important to have a bit of knowledge about the tops, so you can divide your work into smaller chunks. でこれはですね、ソップもあってコップスもあって重要なんですけど、トップの方がそれらを管理しまして、こう分けながらいろいろこう管理してくれるという、そういう世界観ですね。Okay, so bonus. When this video comes online, there will be link for tutorial, a step-by-step tutorial how to make this kind of instancer node that we use. はい。でおまけの話なんですが、この動画撮ってるんです。これが上がるときにですね、もっとこのステップバイステップのいろんなチュートリアルというのをですね、公開する予定です。So idea behind that instancer is that you create a point cloud for your scene in which in SOPs. はい、すみません。これを作るというのはこのインスタンスをばらまくための HDA を作るという話の動画をポストする予定ですという話。はい、すみません。And all of your USD instances and their variants will be loaded automatically in one go. ソップでいろいろ作ったものであるとか、バリアントとかさまざまな設定をしたもの、こういったものを一気にまとめて読み込むためのノードを作るということです。So this is the tool that we used for a couple of projects now. 今回のも含みさまざまなプロジェクト、いくつかのプロジェクトの中で実際に使っているものと同様のものです。Okay, and now Doom. Okay, yeah. So when this neural terrain paint came out, はい、AI を受け入れるかどうかででんって大きく出たんですけど、そんな話もいろいろありましたが、その話題に関連してフーディーニョもちゃんとテレインに関して ML の話を出していますよね。I downloaded this and tried to train it locally on my machine and succeeded. でこれをですね、実際にダウンロードして私のマシンでも試してみました。And then I tried to train it on our terrain example. で実際に自分で作ったデータセットを元にですね、トレーニングを行ってみました。And the results were terrible. ちょっとダメそうな気がしますね。So you see these plots? この左のグラフっていうんですかをちょっと見てください。Yeah, this blue and orange line should converge in the middle. 真ん中のオレンジと青の線が出てると思うんですけど、これ本当はちゃんと真ん中で一定に一致してほしいんですよね、実は。So at some point I got something that looked more successful. なんか一瞬うまくいったりどうだったりというのがたまにありますが。And yeah, that's because I selected only the part of the terrain that doesn't have so big height difference. そのハイトのこの差分がないようなところを選択しています。あまりないような似たようなところを選択しています。So my data set had, let's say, enough contrast in most of these pairs. これに対して十分な数のこのペアが用意できれば。And the idea behind this neural style transfer is that you give it thousands of these kind of pairs. So on the left is desired result, and on the right is, let's say, low resolution sample that matches that. 基本的にはスタイルトランスファーみたいなのとアイデアは似ているような気がするんですけれども、左側が望まれる結果アウトプットであって、右側の図というのがそれぞれの右側というのが想定される入力であってローレズのものであると考えられます。このようなペアがあるわけですね。And these are some more results of my training. 私のトレーニングのまた別の結果です。Okay. Yeah, so I'm pretty fresh into this kind of stuff. こういうのに対して全然経験があんまりないんですけれども。
So I invite anyone who is interested to join me on this SideFX forum post. ということでですね、サイド FX のフォーラムにこれについて語っていろいろがありますので、皆さんぜひちょっと見ていただいて参加していただいてと。Yeah, so we post our failed attempts and try to, let's say, exchange some ideas of how this should work. その中でいっぱい失敗も公開していまして、いろんな意見交換とかできればなというところです。Okay, and here are some links that I would highly recommend for everyone who is interested in terrains and COPS. あとテレインとコップの周りに関してご興味ある方にはぜひ見てほしいということでリンクを今ここにたくさん述べます。And yeah, thanks to all people that were involved in this project. はい、でこのプロジェクトに関わってくださった皆さんにこの場を借りて感謝申し上げます。And thank you. ありがとうございました。Are there any questions? 何かご質問はありますでしょうか。あれはワイヤレス。First. If there's no more questions or any questions at all, then thank you very much, Bogdan. Thank you. 質問ないのであれば、ボグダンさんありがとうございました。